Muy buenas pichones, esto es Canary Ram, mi nombre es Alei y bienvenidos a Switch and Keys. Gateron es bastante conocida en el mundo de los teclados gaming y catalogada como marca clónica de Cherry MX. ¿Pero qué tan cierto es esto? Bueno, la realidad es que han cogido una estructura que funciona muy bien en el mercado y la han implementado a su estilo, la gama KS. Más que switches clónicos, son switches basados en un estándar creado por la marca Cherry. Podríamos decir que es una de las versiones top de la gama MX. En este caso se trata de los KS09. Estos son diferentes en esencia por la base de su encapsulado, siendo de color blanco reflectante y con una cubierta translúcida. Estos KS09 mejoran a los demás en su serie en iluminación, haciendo posible que la disipe de una manera más potente y uniforme. Existen 7 modelos dentro de esta gama, 4 lineales y 3 táctiles. Para mí, esta es una de las gamas más enfocadas al mercado actual que pueden haber. Por un lado, tenemos los Red y Black habituales, aunque en este caso son un poco más ligeros en el bottom out que el resto de marcas. A estos lineales sumamos 2 modelos bastante buenos cada uno en su enfoque. Tenemos el Clear, el cual es el más ligero de toda la gama, y el más cómodo para usar en gaming si sufres de problemas de tendinitis o quieres evitar al máximo la fatiga. Y también tenemos los Yellow. Estos últimos son un poco especiales ya que al presionarlos son ligeramente menos resistentes que los Black, pero al soltarla aquí su retroceso es mayor. La verdad que para escribir son bastante más cómodos que los táctiles ya que ofrecen ese plus en el feedback. En los táctiles tenemos los 3 ya habituales en todas las gamas MX. El Brown, el cual se enfoca más para escribir debido a su punto táctil bastante notorio. El Blue, que es el típico táctil clicky. Y el Green es una versión del Blue un poco más dura. El Brown no se suele aconsejar para gaming debido a no tener el control en ese punto de actuación. Cuando jugamos lo que queremos es tener controlado el contacto para que responda a nuestro antojo. Por otro lado, el Blue tengo que decir que se puede utilizar perfectamente para gaming debido a su estructura. Es un stem normal, al que le han separado la parte táctil y colocado en una guía con un juego. Debido a esto es posible ese sonido clicky en el rango de frecuencia de 8000 Hz. Pero al tener ese juego en el movimiento es posible mantener la media pulsación para poder jugar y crear un contacto prácticamente instantáneo. Esto obviamente lleva su adaptación y es totalmente personal, por lo que son unos switches no descartables para jugar. La versión Green es un poco más complicada de conseguir en el mercado a teclado completo, y muchas personas dicen que su sensación recuerda a la de máquinas de escribir antiguas debido a su dureza, nada más lejos de la realidad. Aunque sí que es posible encontrar varios teclados con switches Blue montando su variante Green en las teclas más grandes junto a los estabilizadores. Esto lo que proporciona es una mayor estabilidad, además de evitar que se lleguen a atascar. En cuanto a la propia estabilidad de los pulsadores, tienen un cabeceo, algo de lo que pecan prácticamente todos los MX. Internamente son ligeramente distintos, sobre todo en la zona de los carriles. Estos son algo más amplios por lo que no habrá tanta fricción, aunque esto sea un problema para los modelos clicky. Ese juego en el movimiento hace que no suene un clic limpio, sino más bien que suene apagado y roto.
Un punto a favor de su mantenimiento son sus anclajes laterales. Utilizan el mismo sistema que los Cherry MX originales, por lo que abrirlos sin necesidad de desoldarlos es un puntazo. Esto nos permitirá poder hacerles mantenimiento y cambiar componentes internos con ellos instalados en cualquier teclado. No solo switches perfectos, pero desde luego que no tienen baja calidad y que, siendo un supuesto clon chino, son de los mejores en comercializarse y amontado. Este es el punto negativo real. Disponemos de poca variedad de teclados con estos switches y aún menos con los modelos Clear y Yellow. Una pena no disfrutar del mejor teclado gaming con Gateron Clear. Aún así, os dejo como siempre en la descripción una lista de teclados aconsejados. Bueno, espero que os haya gustado este capítulo. Si es así, pégale un like, deja tu comentario para saber qué opinas acerca de este capítulo y los switches, y suscríbete. También dale a la campanita para estar atentos a próximos vídeos y capítulos de esta serie. Venga, pibes.